Tangsalni phungo Khowai thana bai khobjak Gournagar Jhara bosti amchai tongnai khorok bwrwi thwichacharwro wngjak mangkwthwi mankha police thwinai bwrwi mung Ramla Jhara Bwsai mung Parimal Jhara Koktisalni sai mankha salbrumni bihik Bwsai bisingo kwbangma kokno twi walailaio hini sai mankha Koktisalni sarigo Bwsai Parimal Jhara chuwak nungwi bihikno lama kwcharo bukha Bwsai bai bwjagwi belai kheno sak hamye wngwi klaikha bihik Ramla Jhara aboni yagulono Parimal bihikno khosawi bini bumani nogo tlangai rikha phiaba Koktisalni phungo bini bufani khugo bihik Ramla Jhara thwikya koktoma mani aro thangka aboni yagulo tebo sawi mankha je bihikni mangkwthwi sak baithani nogo tuwi phaikya Parimal mangkwthwi nungwi mani amchai lukurok Khowai thana koktoma horka patimuni koktoma mani patimung thayo thangwi sogokya police aboni yagulo bwrwi buma bufano koktoma horka asalo thwinani khoroksa bosti saka Bwsai Parimal bai bwjagwino thwinani nangkha Ramla salbrumno walailaio borok walaifano asuk kotor patimungo thangano hini kepo wansugwi manya আমরা তো যে সকালে যে খবর পাইছি মানে আমরা ফোন করে যে খবরটা পাইছি মানে জামাইটি মারা গেছে এই ঘটনাটা খালি খবর পাইছি তাই আমরা কই গিয়া দেখে আই চলো এরকম আয়া জিজ্ঞাসি জামাইটারে কই না আমি মারছি না যে জলে ডুবিয়া মরছে তো জলে ডুবিয়া মরছে তারপরে আমরা দেখছি না ঠিকভাবে কও তোমার এটা মিথ্যা কথা হইতেছে আমরা শুনতেছি অন্যরকম আর তুমি কইতেছো অন্যরকম তোমার এটা তো হয় না আয়া তারপরে দেখছি তো গ্রামের লোকে কই না হেরে খুব মারছে এর ধরনের চুল টুল ধইরা একবারে টাইনা মারতেছে একবারে যাইতে যাইতে পিটা দিতেছে তো এই তো গ্রামের লোকে তো পারতো না তো যেভাবে পিটা দিয়া তারপরে লইয়া গেছে জেলে জলের মধ্যে বলে চুবা দিছে এখানে চুবা দিয়া তার লইয়া গেছে বলে তার বাবার বাড়ি ওইখানে বাস বাড়ি তারপরে সকাল রাত্রে বলে এখানে আবার লইয়া গেছে এরকম ধরে জানি আমরা asala thwinai bwrwi Bwsai Parimal Jhara no ramkha police tabuk patimuno tuye nachri tongo police patimuni yagulo amchai rigoino or patilaijak bwrwi bwsa buma bufani nokno yakrei khoroksa chulano puito khlai nukung khabo tei langma tongsak sai hne sangkhajaknai bobaino langma tongsak tongnani hne kha bwtharei phaimani phiaba paithogo tamongkha je borokno puito chawi sai swnamka borok baino paithogo bwtharjakna nangkha Ramla Jhara Bureau report Koktisalni